Investasi ring Kabupaten Badung sané kalikita ring Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Kabupaten Badung akéhan kantun ring widang pariwisata. Investasi pinih akéh wantah ring bisnis restoran wiadin manajemen perhotelan. Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Kabupaten Badung Made Agus Aryawan maosang, investasi ring Badung akéhan kantun ring widang pariwisata. Wiwilanipun santukan potensi Kabupaten Badung dahat nyokong panglimbak widang pariwisata. Badung pinaka wewidangan sané akéh ngedautin para investor. Parindikan puniki nénten lempas saking kewijakan saking pemerintah daerah Kabupaten Badung sané ngicén kepastian hukum antuk sarana infrastruktur taler dahat becik. Berdasarkan data yang kami terima, bahwa Badung itu menjadi daerah yang memiliki tingkat, ya, ketertarikan bagi penanam modal itu masuk ke wilayah Badung, khususnya di sektor pariwisata. Jadi, attractive regency, daerah yang paling menarik untuk tempat investasi. Nah, hal ini tidak terlepas dari adanya satu kebijakan dari pemerintah daerah Kabupaten Badung yang memberikan satu kepastian hukum, yang memberikan pelayanan infrastruktur, yang memberikan satu kemudahan dalam berinvestasi, sebagaimana kebijakan pemerintah pusat bahwa Badung pun menerapkan yang namanya kebijakan easy of doing business, kemudahan berinvestasi. Mapaiketan ring ayah-ayahan marupa perizinan, majanten setata kabecikang, sakadi antuk kawéntenan proses wiadin prasarat sané sayan sederhana, mawinan investasi sané wénten ring Badung sayan nincap. Antuk punika majanten mawasana becik majeng panglimbak widang ekonomi. Ring warsa sadurungnyané, investasi sané ngranjing ring Badung kantos 14 triliun saha ring warsa 2017 nedunang malih akidik. Ring warsa salanturipun katureksain jagi sayan becik. Anggara Tanah, Bali TV.